Subscribe kaya tim bekas channel no biar ada sing diketal-ketal video lain bang. Terang saya pokok usaha dapur. Belai kuna hambai. Ini music world de no ti songzajak pandao. Joto naina hani paine. Sini joto kathajak artist romno. Hansang keno palbakshan kan keno pan keno shal. Kakaham kakufur baike. Sini sini hapar resamung samung tabung ni sikla sikliro belakan resamung keno rok hai tongo sini tongo ini tong halane nailane belai keno hambai sembol sai tong nai narok bai malai maman bagai belai keno hambai belai keno hambai ladies and gentlemen respected audience borong genang sencong tini narwai Okra borong ni narawai alaida narawai khasuk bebak no tongu chiri bas kango teijo to rangsak ni taku buku kaboni mare kiching ojora tong thogo narok bai trengi mamani bagi belai no hambai pia kaisa ko puilani simino pai thak jora tei narok tong naning thun abo narok ni thani ani koimung tamni himale tini ni banda songsare rok borok belai no ketal bodol tei joto serai rok no belai no chiri hukumun hamjak nai tei thinang ni yakini rok haini bagi borok rui tei borok ni osongsa panda no khabai norok to no yasak nani bagi khabai ho
사주랑이 이맘동코 찾아보려 바라들요 음의 하나야 가리고 라이쇼니 belenggo lamani hatugo 의식잖고 이맘이하 라마동샤 이미나이나 사주랑이 이맘동코 랑짝살려 만나보는 삶의 우프루 마노 오란자사 하이바노 그탕 떡쇼노 힘라이나이 그탈레 마노 마시비 Bala-bala ko no hambay Belai Kanato tamu tamnairo sinilo kiu tamu itongo borok asai mahal musical band ni tamnairo borok ni tamu norok hak sakpan faidi norok jatro no koina ani rangsak ni takku bukuk soglo chung joto no belai paile ya hoile no matong joto no baksa ba sebok layo baksa ba porimungo baksa ba runggo baksa ba samungo baksa ba kabak ma jaga rokni haini bagi bojorao bebak no pogui sing hukumo kelek laja nerjo tadi no buskang ko mani bele no khatung kha tei bele no tong thokha specially chini narwai rok chini buskang ko tongo ching kajang do dur khiti ni panda nai ne panda no sokomor lai ne nerjo tadi no tini ni o panda nai tong nai rok ni bagi tei narwai rok ni bagi borom genang juk song ni bagi ladies and gentlemen rok ni bagi pai jeng sak ni bagi World Musical Day, Music Day ni bagi. Why saya yang bawa please? Bala na hamba.